Herkese selamlar. Biraz yorgun haldeyim ama bugün sizi İspanya'nın Endülüs bölgesinin en güzel şehirlerinden bir tanesine getirdim. Cordoba'dayız. Cordoba denilince hemen aklımıza tabii Eskişehir merkezi geliyor. Aslında Eskişehir merkezi Guadalquivir Nehri'nin, yani Gadal Nehri'nin aslında hemen diğer tarafında kalan bir şehir. Eski Cordoba. Latinlerin verdiği isimle Corduba ya da Arapların verdiği isimle Kurtuba. Kurtuba kenti uzun süre Arapların egemenliğinde, Endülüs Emevilerinin egemenliğinde kalıyor ve onların belirli dönemlerde belirli halifeliklerinin de hem Emevi halifeliğinin hem de belirli burada kurulan yine diğer küçük Arap devletlerinin başkenti olarak Cordoba halifeliğinde başkenti olarak uzun süreler boyunca hizmette bulunuyor. 10. ve 11. yüzyıllarda özellikle buranın kültürle, sanatla ve zenginlikle yoğrulduğu çok net şekilde biliniyor. Cordoba bu nedenle 10. ve 11. yüzyılda işte Avrupa'nın en büyük, en şen şakrak, en güzel şehirlerinden bir tanesi olmuş. İberya Yarımadası'nın Endülüs olarak bilinen bu bölgesinde en büyük şehirlerden bir tanesi olan Cordoba'yı sanki bundan 1000 yıl öncesindeymiş gibi hep birlikte turlayalım bakalım. Cordoba şehrine eskiden olduğu gibi bu Roma Köprüsü üzerinden giriliyor. Eğer kendiniz bireysel olarak geldiyseniz bu muhteşem köprü Guadalquivir Nehri'nin üzerinde 4 tanesi sivri, toplamda 16 tane kemerden oluşan Roma döneminden kalma bir yapı. İsminden de anlaşılacağı gibi Roma döneminden kalma bir yapı. Roma Köprüsü olarak anılıyor. Milattan sonra 1. yüzyıla tarihleniyor ama bu son hali 1900'lü yıllarda, hatta 1900'lü yılların sonuna kadar onarımlardan geçtiği biliniyor. Cordoba şehrinin neredeyse tamamı, Yenişehir haricinde tabii, Eskişehir denilen bölüm tarihi miras listesinde. Bunun dışında Medine-ül Zahra da önce miras listesine alınmıştı ama daha sonrasında miras listesinden düşürülüp somut olmayan miras listeleri arasına girdi. Aslında orası da çok enteresan hikayesi olan, Cordoba'ya gelen birçok kişinin de ziyaret etmediği ama ziyaret edilmesi ve hikayesinin dinlenmesi gereken bir yer. Medine-ül Zahra'ya da umarım bir ara gider ve bu hikayeleri anlatırız. Oldukça rüzgarlı bir hava var. Ve tabii ki çok büyük bir kalabalık. Hemen köprünün diğer bacağında müze olarak kullanılan Torre de la Calahorra kulesi var. Torre zaten kule. Burada yürürken en fazla dikkat edeceğiniz şey, her şehirde olduğu gibi, her turistik merkezde olduğu gibi aslında hırsızlık olayları, ama burada bir ölçüde özellikle daha mistik şekilde size yaklaşan bölgenin kadim uluslarından oluşan bazı kişiler çok fazla sayıda size çeşitli oyunlarla yaklaşabiliyorlar. Çok muhabbet etmemenizi tavsiye ediyorum. Roma Köprüsü üzerinde yürüyüşümüzü gerçekleştirirken binlerce yıl öncesinde de buradan geçen binlerce insanı da
anarak devam edelim. Öylesine ilginç hikayeler saklı ki bu İspanyol kentlerinde, özellikle Endülüs kentlerinde. Kordoba'nın da 1236 yılına kadar, 700'lü yıllardan 1236 yılına kadar bir Arap geçmişi var. Zaten şehir aslında çok fazla sayıda binasıyla, çok fazla sayıda hikayesiyle Arapların etkisinde kaldığı inanılmaz anlaşılıyor. İçeride özellikle Kurtuba Camii'ni gezerken, ki biz şu anda girmeyeceğiz ama size görüntülerini göstereceğim. Kurtuba Camii'ni gezerken çok fazla sayıda Arap sembolü, Arap döneminden kalma mimari sembolleri çok net olarak göreceğiz. 700'lü yıllarda Endülüs'ün fethiyle birlikte, Araplar tarafından fethiyle birlikte bu bölge Arapların egemenliği altına girmiş ve çok kısa bir dönemde Hristiyan uluslar, Hristiyan nüfuslar bölgeden temizlenmiş. Ve sonrasında ne olmuş? Sonrasında da 1236 yılında, Kordoba için söylüyorum bunu, 1236 yılında Kordoba Reconquista, yeniden fetih hareketinde Katolik krallar tarafından fethedilmiş ve yeniden Hristiyan egemenliğine girmiş. Ve böylece en son kalan Gırnata'da düşünce Endülüs bölgesi, İspanya'nın ya da İber Yarımadası'nın tamamı aslında onların deyimiyle, onların tarihiyle Müslümanlardan, Araplardan temizlenmiş. Bu uzun bir hikaye. Bunu başka zaman anlatırız. Hemen böyle bakarsak sağda bulunan yapı mezgita, solda bulunan, yani şu taraf mezgita, mezgita dediğimiz mescit aslında. Mescit şu anda Kordoba Katedrali, Katedral Kordoba denilen ya da Kurtuba Camii olarak bildiğimiz yer. Hemen sol taraf Alkazar Sarayı, Katolik kralların sarayı. Ferdinand ve Isabel'in Katolik krallar olarak anıldığı döneme ait Bilge Kral Alfonso tarafından, 10. Alfonso tarafından düzeltilip daha sonra 11. Alfonso tarafından da devam ettirilip nefis bir hale getirilmiş bir saray. Ben hem gece hem gündüz gezme şansına eriştiğim bir yer. Özellikle gecesinden çok etkilenmiştim. İçindeki hem Arap mimarisi etkileri hem de son dönemde Hristiyanların yaptığı eklemeler, bölgeye ait mimari etkileri oldukça etkileyici. Hemen gördüğümüz gibi sol tarafta da Katolik kralların sarayı Alkazar bulunuyor. Eski halifelik sarayı, Kordoba emirliğinin sarayı, emirin sarayı çok harap bir haldeymiş. 1236'da alındıktan sonra Alfonso tarafından, işte Bilge Kral olarak bilinen Alfonso tarafından, özellikle Murcia bölgesinde de çok fazla anılıyor Alfonso ve çok net bir şekilde sükse yapan bir saray haline getirilmiş. Önünde hemen Kordoba'da o dönemde faydalanılan değirmen, antik dönemden beri kullanılan değirmenler olduğu biliniyor. Ama son dönemde, özellikle Orta Çağ döneminde de bu değirmenler Guadalquivir'in yüksek debisiyle çok fazla önem kazanan yapılar olmuş. İnanılmaz bir rüzgar var şu anda. Biz rüzgardan korunmak için şehrin merkezine doğru gidelim. Köprünün ortası gerçekten çok esiyor. Umarım seste çok büyük bozukluk yaratmıyordur. Net olarak geliyordur. Ben de çok darmadağınım. Bugün kendimi çok göstermek istemiyorum aslında. Beyefendilerini bırakıp dünyayı gezen Avrupalı teyzeleri gördük. Bunlar hop on hop off sightseeing araçları Kordoba'nın. Kordoba'da çok gerekli mi sightseeing? Çok katılmıyorum. Yani belli yerlere gitmek için olabilir ama Kordoba'da çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Belli şeylerde çok önemli oluyor gerçekten. Kalabalığı görüyorsunuz, aslında her zaman böyle kalabalık ama belirli saatlerde çok fazla bu kalabalık ciddi anlamda rahatsızlık oluşturuyor. Onun dışında kalabalığın özellikle akşamüstü saatlerinde olmadığını söylemeliyim. Tabii bugünün
tatil günü olması, aynı zamanda yarın burada başlayacak olan bir festivalde yine bu kalabalığın nedenlerinden bir tanesi. Ben Endülüs'te özellikle alışveriş için, Endülüs bölgesine yönelik turistik alışveriş için hep Cordoba'yı sevmişimdir. Burası daha otantik geliyor bana. Ürünler birçok yerde aynı olmasına rağmen Cordoba her zaman daha fazla hoşuma gidiyor bu turistik alışverişlerde. Şimdi Mezquita'nın yanındayız. Mezquita ve Piskoposluk Sarayı, Piskoposluk binası diyelim, şu anda yan yana. Daha önceki dönemlerinde buradan emirliğe bağlı bir tünelle geçişi vesairesi falan var Mezquita'nın. Mezquita'nın içerisini anlatmak için 2-3 kelimeyle belirli dönemleriyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ama gezmek için bir 2-3 saatinizi ayırmanız lazım. Hızlı turlar bile yarım saatten fazla sürüyor. Ve şimdi size göstererek, şehri göstererek Cordoba'nın Eskişehir merkezini görmeye devam edelim. San Rafael. Evet, Mezquita burası. Belirli kapılar onarımlarda. Bu onarımda bulunan kapılarda gerçekten harika işçilikler var. Şurada belirli dönemde onarılmış olan veya onarılmayı bekleyen diyelim kapılardan bazılarını, duvar süslemelerinden bazılarını gösterelim. Şimdi Mezquita aslında mescit isminden geliyor. O dönemden beri de bu isimle anılmaya devam etmiş. Yalnız son dönemde 2014 olması lazım sanıyorum. Belediye meclisinde alınan kararla buranın ismi Cami Katedralken, Katedral Mezquita'yken, Mezquita Katedralken ya da buranın dini otoritesi ve belediye meclisinin aldığı kararla Katedral Cordoba ya da Cordoba Katedrali olarak ismi resmileştirildi. Ama halk arasında yine ya da dünyada turistik bütün broşürlerde vesaire ismi yine Mezquita olarak biliniyor. Aslında buranın ilk fethedildiğinde burası teslim olma anlaşması imzalamıyor. Ve daha sonra Emeviler gelip buradaki arsanın belli bir bölümünü satın alıyorlar. Oraya bir cami yapmaya başlıyorlar. Ve oraya bir cami yapılırken burada aslında bir Vizigot katedrali var. Bu Vizigot kilise bir köşede kalıyor. Diğer taraf büyümeye devam ediyor. Nüfus artıyor. Emeviler güçleniyor. Araplar bölgede ciddi anlamda güç kazanıyor. Ve sürekli olarak her emir döneminde, her halife döneminde cami büyüyor. Öylesine büyüyor ki ilk satın alınan arazinin dışında etrafındaki her yer satın alınıyor. Buna Vizigot Katedrali de dahil ve böylece Kurtuba Camii, o ünlü Kurtuba Camii oluşturuluyor. İçeride gezerken zaten her emirin yaptığı eklentiler ayrı ayrı görülebiliyor. Kurtuba Camii'nin eskiden minare olan, şimdi çan kulesi olan kısmını da görüyoruz. Biraz sonra bahçeden de göstereceğim size.